Zachowanie ramiona, które ostatni kłod z drewna został sprawnie rzucony na bocznisty odcinek wiejskiej drogi, przylegający do jeziora. Mroczne topielisko było prawdziwą udręką. Koła wozów zapadały się po osie, a konie ledwo brnęły. Żwir sypany na tę drogę natychmiast znikał. Topiel połykał nawet kamienie. Pozostały jedynie drewniane kłody. I w tym momencie, gdy ocierano zroszone potem czoła, któryś z pracujących dostrzegł wielką, czarną chmurę sunącą wprost na kucie. Idzie granie, krzyknął, bo graniem nazywano burzę z błyskawicami i grzmotami. Ta ciepła, a nawet pieszczotliwa nazwa wynikała stąd, że unikano nazywania groźnych zjawisk po imieniu. Nie wywołuje się wilka z lasu, nie drażni się złej bestii. Pokora bardziej przystoi, zwłaszcza, że człowiek nie należy do mocarzy i daleko mu do panowania nad żywiołami. Za ciemną chmurą wisiała szara ściana ulewy, która zwaliła się już na pozelbrze, by być może doszła do stręgielka. Furkotały babskie spódnice po obejściach, ściągano z kościanych płotów suszącą się odzież, dzieciaki pędziły za uciekającym z między bydełkiem. Tylko gęsi z wyciągniętymi w górę szyjami oczekiwały deszczu. Grzmoty trzaskały tuż tuż. Zerwała się wichura, wygięły się nadbrzeżne wierzby i osze. Zielone wiekcie gałęzi klaskały o fale jeziora. Tu i ówdzie wiatr mocował się z trzcinową strzechą, wyrywał pięte snopy. Zrobiło się ciemno jak nocą. W pośpiechu wyciągano ofiarne świece. Zapalano i stawiano w oknie. Praw Boże, aby Twój ogień ominął naszą chatę, mamrotały niejedne usta. Toć mamy ogień, Tobie, Panie, ofiarowany i dodatkową świecę wtykano w miskę z barwnikiem, który stroił wiejskie okno. A babcie, które mało kiedy opuszczają swoje miejsce przy ceglanym piecu, jeszcze bardziej przylgnęły do szorstkiej ściany i bezzębnymi ustami szeptały. Ach, ukryj mnie, Jezu, Panie, w jaskini boku Twego. Tak mię to straszne łyskanie, co trwoży niejednego, ni piorunowe trzaskania nie przywiodą do lękania. Niech te haniebne gromy i te siarczyste strzały nie uderzą w nasze domy, by się szkody nie stały. Przyjaciół mych i każdego broni nieszczęścia wszelakiego. Nawałnica nad kutami szalała. Białe grzywy jeziora unosiły się, konary połamanych drzew. W chacie na skraju wsi mała Eliska, sepeniąc, cedziła słowa. Niech zewsząd biją na miech. Na mię wichury, pioruny, grzmoty mię zaś bezpiecznie okryją, Jezusowe namioty. Ja się pod skrzydłami Jego nie lękam gromu żadnego. I rozwarła drzwi, żeby wpuścić skomlącego na progu szczeniaka. Oddaleni od okien ludzie, bo pioruny lubią przez okna wpadać, odebierali nawałnicę z mrożącym krew w żyłach strachem. W szum wichury wtargnął potężny łoskot, jakby pół nieba brunęło na wieś. Poderwało ludzi. Mimo lęku pośpiesznie narzucali na głowę chusty i kapoty i wybiegali z chat, pędząc w stronę plebanii, choć przemoczona odzież pętała nogi. Jest to jedyne miejsce, gdzie zawsze i w najgroźniejszych chwilach znajdowano ochronę, pociechę, bezpieczeństwa. Ponad wierzchołkami wysokopiennych wiązów i świerków otaczających kościół, mimo padającego deszczu, unosił się szary słup pyłu. Proboszcz pośpiesznie zbiegł ze stopni plebanii i skierował się w stronę kościoła, a nadbiegający ludzie dołączyli do tej dziwnej grupy. Przerażone ludzkie oczy ujrzały górę zwalonych kamieni, cegieł, tynków, dymiących jeszcze pyłem. Na kościele nie było śladu ani krzyża, ani wieży. Opodal obrócony bokiem dygotał na ruchomej pryzmie gruzu i pojękiwał metalowym sercem potężny dzwon. Skłon wzgórza był tuż tuż, a dzwon jakby wahając się, a może żegnając, nieznacznie obrócił się, ześlizgnął z podtrzymującego go gruzu i powoli, dostojnie począł staczać się po pochyłości wzgórza wprost do jeziora Czarna Kucza. Odrętwieni ludzie nie byli w stanie ruszyć się z miejsca. Do ich uszu dobiegł odgłos uderzeń dzwonu. Stefan, Stefan, Stefan. I na koniec drugie ste. Dzwon przykryły fale jeziora. Deszcz ustał, niebieskie granie oddalało się. Pastor z opuszczoną głową, bez jednego słowa, zawrócił w stronę plebanii. Zagubiona, całkiem oszołomiona gromada ludzi podążała za nim. Zatrzymał się przed progiem, otarł dłonią twarz zmęczoną deszczem, a może za nim. Czy do uszu waszych dotarło imię przekazane przez serce dzwonu z tytułu przyciszonym głosem? Czy zapamiętaliście to imię? Stefan był wielkim królem. Stefan Batory był moim królem w odległym kraju.
Umarł dawno i grób jego nadal zatrzymał się dla nocowania. Dziś pożegnam nas po raz wtóry i ostatecznie. Właśnie tu w maleńkiej mazurskości. Rozejrzał się po zasłuchanych twarzach. Zrozumiał, że musi powiedzieć coś więcej. Znaleźć słowa, które ludzie przyjmą jak testament. Okrutne panie piszą wiersze, podają mądre księgi. A dla was, waszych dzieci, następnych pokoleń pozostanie jego wielkość za stygłym echu bijącego dzwonu. Tego, który skłonął się przez nas do wody. Zmęczył się pasto, a może tylko ściśnięte bólem gardła nie pozwoliło mu nawić. Będziemy szukać w wodzie. Trzeba ściągnąć rybaki z sieci. Mamy chłopców, co nurkują jak ryby. Znajdziemy, uratujemy. Przekrzykiwali się w gromadzie. Nie szukajcie, rzucił pasto, kładąc rękę na uchwycie drzwi chlebami. Dzwonu nie należy szukać, tak jak płomień nie wyjmuje się z grobu. Zrobi to historia, a być może legenda. Długo jeszcze stała gromada ludzi. Jedni odchodzili, drudzy odchodzili, a mówiono tylko jednym. Zakopionym w dłoni i dziwnym imieniu Stefan, którego nigdy dotąd nikt nie słyszał. Było po prostu inne, może tylko dla królów przeznaczone. Za chmur wysunęło się słońce. Na gościńcu pojawił się piękny powóz, zaprzężony w białe konie. To pani Dorota Olszewska z krzywinki szeptała. Konie zatrzymały się przed kościołem, strojna pani wysiadła, spojrzała na stępę gruzy i szybko zawróciła. Ludzie usunęli się na pobocze, a pani pokonując strome schodki pukała już do drzwi chlebami. Ojcze, zaczęła odprawę. Jutro przysyłam ludzi do roboty, bo wierzę, że za dni postawię. Myślę też wymyślnych do królewca, aby mówić sprawę nowego dzwonu. Będzie to dzwon Doroty. Coś tam jeszcze mówiła energiczna pani, a pastor spoglądając w dal, milczący podejmował głowę. Czy słowa Doroty Olszewskiej docierały do niego? Co rok pastora mówił, że myśli był ciągle jeszcze przystaczającym się dzwonie pożegnalnym Stefan. Koniec.